Tei tabuk twi jorao ani bwkha kham tongma jorao dolrokni mwkhang nukkhai phano bwkha santi mano. Mungsa chukya yapharnani chukya borok phai bong mwkhang phunuk pai phano ani bwkha santi. Sir songno hambai yapharo aswk hakchalmani kosto khlaiwi phaiwi tini khakchangma ri phaikha ano, aboni bagwi sir songno hambai. Tei bwskango bo obo hai khlaino chwng nailaiwi ma thangnai, obo hai khlaino maya ma chalainai. Chini maya chalaimani bisingtwi, hamjakmani bisingtwi chini Tiprasa dopharok teibo kwchak kwrak khlaiwi yapri baksa khlai bwchalainai. Jati hai chwngwi chwng je langma tongsa dophani bagwi chaichoknai, yapri baroknai, thwi bo rinai dophani bagwi chwng. Tini ani logi song ano kwlang thango phano, ang hai phano dophano pokla, dophani samung tangnano pokla. Sob somoi jora rimaya phano waisa waisuk ang jora rinai, agini hai ta ang sob somoi jora rimangla. Hai phano ani mane somoi manphuru rogo hwnkhe ang jora rinai dophani samung tangthani o. Karon ani chwrai 6 bosor wngphuruni simi ang aswk chwrai chikonno karwi dophani samung tangmani. Pokya dophani samung. Bui hok hok kwlai dophani samung tangmani khai bwkha phatina naio, nongkhoi maya jora kwrwini bagwi muktwi kwlaio. Oboni bagwi kha khamo ang. Tabuk jorao ani logi song tongkha hwnkhe abo nongkhoi mankhamu hwnwi kha khamo. Ang tei kunu sai manglak. Takhuk Biswajitni nukhungo kha khamma, kha yokma yapharna phaitwi chini Tipra Mothani tai ojamajwk chini Radhamalani bwsaibo sal kisa swkang hamya kwlaiwi bemar hamya manjagwi thwijakha. Tini bini nukhungo bo chwng chini kha khamma tei kha yokma yapharna bagwi chwng tabuk phaikha. Kai chini bukhuk Radhamala sal kolokma chini dophani bagwi samung tangwi tongo, tangwi phaikha, tabukbo tangwi tongo, thinango bo tangnai. Hekai bubagra jokhon thansa hinwi call khlaikha, aphuru chini Radhamala bubagrani khorangno yamorok yachagwi bubagrani logi thangkha. Tabuk swk jora bo bubagra baino tongo. Thinango bo, bo bubagra baino tongwi dophani bagwi, o hani bagwi choba khlainai hinwi ang kha khlaio. Tamni hinba salsa to chwng jotono chwngbo thwinai, chwng jotono ma thanai. Ayuk logwi yaui tini bini bwsai thwi thang phano chwng kha khamnani kok kwrwi, bwkha thwinani kok kwrwi. Tamni hwnkhe chini Radhamalani bwsa chwla khoroktham tongo. Omorokno jodi chwng swrwng riui chubachuni bisingtwi borokno rwng kwrwng khlaiwi o swngcharni chati khlaiwi borokno ri mankha hwnkhe khai thwijaknai chini Radhamalani bwsaibo bini phola bo santi manani, tai chini bukhuk Radhamala bo santi manani hinwi ang kha khlaio. Kai chwng tini bini nukhungo phaimani bagwi chini takhuk Suron, chini takhuk Bisu, tei kwbangma chini twi songrok, Amrit songrok kwbangma chwng oro phaimani bagwi chwng belai khe kha tongthok kha. Hwnkhe tei tamo sanai, Radhamalani nogo phaimani bagwi chwng belai kheno kha tongthok kha, ebong chwng tini bono kunu yapharnani chini mungsa kwrwi, chini kha khairokma, hamjakma no karwi tei mungsa bo kwrwi. Hwnkhe ang bukhuk chini Radhamalano kok thaisa thainwi sanani bagwi.